non kevangji MP election ahut ke Bharatiya Janata Party candidate mate ticket piponlo. Lasi bangso aphuthak along ethe ethe ni neli ahin pen kaningjeji aphan kachesik do. Lasi laso alamthe abang Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat, Dimasa arat along anta neli kamunthi, neli kaningje, neli keklem kangtung alam anta nanglitum a-media ahoi pen, nanglitum a-media pen kapaleji aphansi neli munthi pen pini nanglitum aphan nanghang. Lasi Bharatiya Janata Party kedamtang arni Delhi along kapangdak Karbi Anglong apharman kevangji MP election aphan candidate kejongpon akehai Amarsing Tisso aphan. Lasi alangliphan jongpondet pen aphi neli